Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ. Комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Уӕлахизы стыр бӕрӕгбоны цытӕн куыд цӕттӕ кӕны йӕхи нӕ республикӕ ацы бӕрӕгбонмӕ? Уалдзӕджы куыстытӕ сты сӕ тӕмӕны, фӕлӕ фароны тыллӕг дӕр нырма ӕфснайд нӕу, цы у йӕ аххосаг. Нӕ республикӕмӕ дон хӕццӕ кӕны къуыхцытимӕ, кӕд ӕрцӕудзӕнис иуварс ацы проблемӕ. Увеличение дебита идийской воды пока не произошло. Сегодняшний день все-таки ситуация пока не изменилась, но в ближайшее время это все улучшится так. Уагъд ӕрцыд Хуссар Ирыстоны президент Бибылты Анатолий ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы президент Владимир Путины кусӕгон фембӕлд. Дыууӕ бӕстӕты президенттӕ бафидар кодтой, сӕ зӕрдӕ кӕй ис Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы ӕхсӕн ӕмцӕдисон ахастытӕ дарддӕр дӕр кӕнын. Нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатолийы ныхӕстӕм гӕсгӕ Хуссар Ирыстоны ӕрӕджыйы президентон ӕвзӕрстытӕ уагъд ӕрцыдысты ӕндыгъд конкуренцийы уавӕры, фӕлӕ мидӕггагон политикӕйы процесстӕм ӕнӕкӕсгӕйӕ республикӕйы разамынадӕн ӕнӕ аивгӕ баззайдзӕнис Уӕрӕсейы Федерацийы мӕмцӕдис ӕмӕ интеграцийы райрӕзты курс. Уӕрӕсейы Федерацийы президент Владимир Путин ма ноджыдӕр иу хатт раарфӕ кодта Бибылты Анатолийӕн ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, дарддӕр дӕр Уӕрӕсейы рдыгӕй ӕнӕ аивгӕ уыдзӕн Хуссар Ирыстонӕн ӕххуыс кӕнын ӕдасдзинады, социалон ӕмӕ экономикон райрӕзты фарстыты. Хочу поздравить с результатами выборов. Знаю, что вы горячий сторонник развития отношений с Россией по разным направлениям. У нас реализуется известный договор, который вы в свое время активно поддерживали. И очень рассчитываю на то, что под вашим руководством республика сделает все, что все, о чем мы договаривались в развитии, в реализации этого договора. У нас большие программы сотрудничества, мы знаем о их направлении. Это и вопросы безопасности, это вопросы экономического развития, взаимодействия, социальной сферы. Россия софинансирует очень много вопросов чисто социального характера. Мы и дальше планируем это все делать. Искренне признателен за те добрые слова, которые были направлены в мой адрес в связи с избранием президентом Республики Южная вступлением в должность. Какие бы взгляды не были на решение внутри политической проблематики, в любом случае курс остается неизменным, неизменным в сторону интеграции, сотрудничества с Российской Федерацией. И народ полностью это поддерживает. Йӕ ном сызгъӕрин дамгъӕтӕй фыст ӕрцӕудзӕнис дунейы нырыккон аивады историйы. Курдиатджын музыкант, дирижер, Санкт-Петербурджы Мариинаг театры аивадон къухдариуӕггӕнӕг, Уӕрӕсейы адӕмон артист Гергиты Валерийӕн абон нысан кӕны йӕ райгуырӕн бон. Дунейы зындгонддӕр дирижертӕй сӕ иуы фӕхонынц дунейы разагонддӕр театртӕм, фӕлӕ маэстро нӕ республикӕйы фыццаджыдӕр зонынц, куыд зын рӕстӕджы нӕ фарсмӕ чи балӕууыд, ахӕм адӕймагӕй. Историмӕ бацыд йӕ зындгонд концерт, кӕцы уагъд ӕрцыд Цхинвалы 2000 азы хӕсты рӕстӕджы. Афтӕ цӕмӕн бакодта, уыцы фарстӕн Гергиты Валерий сдзуапп кодта, зӕгъгӕ, ӕз дӕн ирон. Гергиты Валерийӕн йӕ райгуырӕн боны цытӕн раарфӕ кодта Хуссар Ирыстоны президент Бибылты Анатолий. Арфӕйы дзырдӕуы, дӕ концерттӕн стыр аргъ кӕнынц ӕрмӕст классикон музыкӕ табугӕнджытӕн нӕ, фӕлӕ иууыл стырдӕр аудитори дӕр дӕ къухдариуӕгады бын уагъд фӕцӕуынц егъау ӕхсӕнадӕмон фестивальтӕ ӕмӕ хӕрзаудӕн концерттӕ. Нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг Валерий Абысалы фыртӕн загъта царды хӕрзиуджытӕ ӕмӕ ног аивадон ӕнтысты фӕндиӕгтӕ. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Нӕ горӕты цӕрджытӕ цалдӕр къуырийы дӕргъы ӕнкъарынц нуазыны доны цухдзинад. Дон горӕтмӕ цӕуы Эдис ӕмӕ Дзомагъы донуадзӕнтӕй. Дзомагъы донуадзӕн гом кӕй у, уый фӕстиуӕгӕн уалдзӕджы мит тайын ӕмӕ къӕвдаты рӕстӕджы дон фӕцӕуы змӕстӕй ӕмӕ йӕ бахъӕуы ахицӕн кӕнын. Эдисӕй цы дон цӕуы, уый та фаг нӕ вӕййы, цӕмӕй горӕтмӕ нуазыны дон лӕвӕрд цӕуа ӕрвылбонон режимы. Цалынмӕ нуазыны дон дыууӕ донуадзӕнӕй дӕр нӕ цӕуа, уӕдмӕ горӕтмӕ нуазыны дон лӕвӕрд цӕудзӕн водоканалы къухдариуӕгад цы график сарӕзта, уымӕ гӕсгӕ. Как нам и было проинформировано ранее, значит, вот с марта месяца у нас продолжается вот паводковый период. На сегодняшний день вода все же подается по графику. К сожалению, из-за, не знаю, можно сказать, природных условий, увеличение дебита идийской воды пока не произошло. На сегодняшний день все-таки ситуация пока не изменилась, но в ближайшее время это все улучшится, так как уже природные условия потепления происходят, и у нас дебит идийской воды увеличится. Просим отнестись население с пониманием. Все возможное организации Иркут водоканал проводится. И, значит, по мере поступления жалоб в районы, где вода не подается, принимаются меры, чтобы они были обеспечены водой. Рӕсугъд цӕуы нӕ горӕты иумиаг бакаст. Горӕты централон уынгтыл сагъд цӕуынц цъӕхдарӕнтӕ. Уӕлахизы стыр бӕрӕгбонмӕ сӕрмагонд хъусдард здӕхт цӕуы хӕсты хъайтарты номыл цыртытӕ, мемориалтӕ ӕмӕ обелисктӕ ӕмбӕлон уагмӕ ӕркӕныныл. Фӕлӕ хъайтарты ном сӕнусон кӕныны символыл нымад цӕуы ӕнусон арт ӕмӕ вӕййы ӕппӕт службӕты сӕрмагонд хъусдарды бын. Ныртӕккӕ йӕ территори цӕуы хӕрзӕфснайд ӕмӕ куыстыты хайад райста нӕ уацхӕссӕг Козаты Дзерассӕ дӕр. Хӕрзарӕзтады комбинаты цъӕхдарӕнты хайады кусджытӕ кусынц алы хатт дӕр зӕрдиагӕй. Ныр та разӕй ис сӕйраг бӕрӕгбон, Стыр Уӕлахизы бон. Ленина кусӕм, Ленина сажам дидинджытӕ, сажам же петунята. Эрин наши хъӕуы, иннӕ носы дӕр ис. То есть у нас нету такого, вот если бы дом манан, водовоз манан куаид, вот это можно вот, вот эту проблему решить. А так шы нӕ хъӕуы, уый нӕм алшы дӕр ис. Фыдыбӕстон хӕсты Уӕлахизы бонмӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц, уӕлахизуӕвджыты фӕдонтӕ кӕм цӕрынц, уым алы ран дӕр. Ӕппӕт ирон адӕмӕн, Хуссар Ирыстоны цӕрджытӕн сӕ нацимӕ нӕ кӕсгӕ, фарастӕм май у стыр бӕрӕгбон. Сӕрмагонд хъусдард здӕхт цӕуы хӕсты хъайтарты номыл цырттӕм, мемориалтӕм, обелисктӕм. Стыр Уӕлахизы нысаниуӕгджын цырт у ӕнусон арт. Растдӕр ардӕм фарастӕм майы ӕрбацӕуынц, сӕрӕгас ма чи у, уыцы ветерантӕ, ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ. Ӕрвылаз дӕр бӕрӕгбоны размӕ ӕнусон арт алыварс территори вӕййы ӕппӕт службӕты сӕрмагонд хъусдарды бын. Вечный огонь, садчастам, трагедии с Мы их смешаем, и получится у нас георгиевская лента. Стей бния, мана аушит кашу донджи раздар камади. Махахос наш тоже донали. Это нужно, наверное, выкопать все и заново сделать. Нас в прошлом году попросили, сижит там же калут, мы там же кардак не сажут, не сахтам ай кардак. Во-первых, сужга дар кан, стейджи савалата казым байданчима. Кардак дар уже, то есть на наджизая кардак. И на яши аз это каши мана звездочка шу и абу как там мы сделаем уже по декорации, то есть калькаджины калджис там щепка, лас там декоративный щепка, уидарджины канджис там. В общем, на больше уятынгас расутканджис там. Бирӕ азты дӕргъы традицион ссис ӕнусон артмӕ хъусдарын, уый хъуамӕ судза ӕнустӕм. Фарастӕм май нӕ бӕрӕгбоны сӕйрагдӕр символтӕй сӕ иу ӕнусон арт. Фыдыбӕстӕйон хӕсты хъӕбатырӕй чи фӕмард, уыдон нӕмттӕ сӕнусон кӕныны охыл судзы мӕнӕ ацы ӕнӕахуысгӕ арт ӕмӕ табуйаг у адӕмы ӕппӕт фӕлтӕртӕн дӕр. Ӕхсызгон та уый у, ӕмӕ сӕ цард чи баиу кӕны, уыцы ӕмкъӕйттӕ ӕнӕмӕнгӕй дӕр ӕрбацӕуынц мӕнӕ ардӕм. Ӕмӕ уыдонӕй бирӕтӕ зӕгъынц бузныджы ныхӕстӕ, сӕрибар царды сӕрыл йӕ цард чи снывонд кодта, уыцы хъӕбатыртӕн. Козаты Дзерассӕ, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд абон. Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты уӕлахиз у ӕппӕт советон адӕмы уӕлахиз ӕмӕ уымӕн аивӕн нӕй. Банысан ӕрцыд хицӕн бӕстӕты минӕвӕртты хсӕн телехиды рӕстӕджы. Уым хайад райстой хӕсты ветерантӕ ӕмӕ ӕнӕмӕлгӕ полчъы организатортӕ. Темӕ дарддӕр кӕндзӕнис нӕ уацхӕссӕг Тыбылты Эльвирӕ. Ереван, Астана, Душанбе, Кишинев, Сухум, Таллин, Ташкент, Цхинвал. Нырыккон информацион технологитӕ иу кӕнынц дунейы бӕстӕты сӕйраг горӕтты. Советон Цӕдисы бӕстӕтӕй алкӕмӕн дӕр Уӕлахизы бон у стыр бӕрӕгбон, фӕлӕ фӕстаг рӕстӕджы фӕлвӕрдӕуы дыккаг дунеон хӕсты историйы факттӕ ӕмӕ фашистон Германи ӕмӕ гитлераг коалицийы ныхмӕ тохмӕ Советон Цӕдис цы хайбавӕрд бахаста, уый фӕивын. Для большинства жителей стран постсоветского пространства, потерявших в борьбе с фашизмом 27 миллионов человек, День Победы – святой праздник. Однако политические реалии сегодня таковы, что в некоторых странах предпринимаются попытки фальсифицировать историю и исказить факты. Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты хайадисджыты, ӕппӕт ветеранты, сӕ фӕдонты, ӕппӕт адӕммӕ дӕр стыр ӕнӕразыдзинад ӕвзарын кӕны, истори аивыныл кӕй архайынц, уый. Сомихстонӕй хӕсты ветеран Розалия Арганян банысан кодта, зӕгъгӕ, Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты уӕлахиз у ӕппӕт советон адӕмы уӕлахиз, ӕмӕ уымӕн аивӕн нӕй. Наше поколение. Выросла в одном доме. У нас не было различия между тем, кто в Узбекистане, кто в Молдавии, кто еще где-то, или в Армении. Все мы росли в одном доме и воспитывались в этом доме. И дом этот назывался Советским Союзом. И когда угроза была нашей стране, мы все поднялись на защиту советской страны. Моисей Гидельберг хӕсты ветеран, Казахстаны рагондӕр журналист, райгуырӕн бӕстӕ хъахъхъӕдта Украинӕйы, ӕмӕ йын уыцы украинӕгтӕ, Бандерайы бандӕйы уӕнгтӕ амардтой йӕ фыды, уый раг кӕй уыд, уый тыххӕй. Ветеран карзӕй ӕрдзырдта йӕхи адӕмы ныхмӕ ӕмӕ Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты истори аивыны фӕдыл Украинӕйы хицауады архайды ныхмӕ. Ноджыдӕр ма иу Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты архайӕг, ӕфсымӕрон Абхазӕй, Борис Къутор барадзырдта йӕ хӕстон фӕндӕгты тыххӕй. Йӕ сӕйраг хъӕзныгдзинадыл ветеран нымайы, кӕй йын ис 11 сывӕллоны, ӕмӕ уыдонӕн дӕр кӕй ис хъӕбулы хъӕбултӕ, уый. Банысангонд ӕрцыд, фӕсчъылдымы кусджытӕ Уӕлахизы хъуыддагмӕ цы хайбавӕрд бахастой, уый дӕр. Ныры рӕстӕджы уагъд цӕуынц мадзӕлттӕ, ӕбӕрӕгӕй чи фесӕфт, уыдон хъысмӕт рабӕрӕг кӕныны фӕдыл. Ӕнӕмӕлгӕ полчъы хуссарирыстойнаг штабы къухдариуӕггӕнӕг Зассеты Жанна радзырдта, Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты Ирон адӕймагӕй цал хайадисӕг уыдис, стӕй цал адӕймаджы фӕмард ӕмӕ бӕрӕгӕй фесӕфджыты фӕдыл. Уый ма банысан кодта акци Ӕнӕмӕлгӕ полчъы нысаниуӕг, кӕцы ссис ӕхсӕнадӕмон. Юго-Осетинская автономная область в 1941 году, насчитывающаяся, насчитывающая меньше 100 тысяч, отправила на войну 21 736 человек. Из них с войны не вернулось 11 616. 7,5 тысяч пропали без вести. В Южной Осетии работает штаб «Бессмертный полк». Это движение, это шествие родилось здесь сразу после того, как Сергей Лапенков из Томска заговорил об этом. А годом раньше, после того, как закончилась война в августе 2008 года в Южной Осетии, впервые мы фотографии своих сыновей, которые погибли за Южную Осетию, пронесли по площади. Сегодня у нас в республике участвует в бессмертном полку более 5,5 тысяч человек. Ныры рӕстӕджы ма Хуссар Ирыстоны баззад 39 ветераны, 28 нӕлгоймаджы ӕмӕ 11 сылгоймаджы. Хӕсты ветеран Тедеты Николай банысан кодта, зӕгъгӕ, хӕсты быдыры ничи каст нацимӕ. Хӕстмӕ ма ацӕуын алы нӕлгоймагӕн дӕр уыд худинаг, стӕй адӕм хӕсты быдырмӕ цыдысты бархийӕ. И представь себе, первое место заняли осетины по численности народа. Война есть война. Не каждый хочет воевать. Но когда приходится, надо уже держаться. И представьте себе, никто не боятся, что пойду и умру, не вернусь. Все равно мы стремились, чтобы нас не каждого послали на передовую. Каждый стремится на передовую. Тъелехиды хайадисджытӕ арфӕ ракодтой Стыр Уӕлахизыл 72 азы цы хӕсты цытӕн ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ загътой Тъелехиды организатортӕн. Тыбылты Эльвира, Хъоцыты Александр, информацион рауагъд Абон. Се взонг удтыл ӕнӕауӕрдгӕ бахъахъхъӕдтой Фыдыбӕстӕ знагӕй. Ӕрыввахс кӕны Уӕлахизы стыр бӕрӕгбон, куыд ӕрвылаз, афтӕ ныр дӕр. Нӕ республикӕйы алы къуымты дӕр ацы бӕрӕгбонмӕ цӕуы цӕттӕгӕнӕн куыст. Гуфтайы хъӕуӕй дӕр хӕстмӕ бирӕ лӕппутӕ ацыд ӕмӕ цӕсгомджынӕй сӕххӕст кодтой сӕ хӕс райгуырӕн бӕстӕйы раз. Ацы хъӕумӕ абон фӕуазӕг нӕ уацхӕссӕг Битеты Иринӕ. Гуфтайы хъӕуӕй Стыр Фыдыбӕстон хӕстмӕ фӕцыд 65 адӕймаджы. Хӕсты хайадисджыты ввахсмӕ зонгӕйӕ Битеты Хъамбол куыд зӕгъы, уымӕ гӕсгӕ уыдонӕй алчидӕр тырныдта хӕсты быдырмӕ. Куыд Ирыстоны алы хъӕуӕй дӕр, афтӕ Гуфтайы вӕззагӕй, Гуфтайы зӕххӕй тынг бирӕ стӕм хӕдзареттӕмӕджы. Рӕстӕг ис, рӕстӕг кӕмӕн уыди хӕстмӕ сӕндози джохӕм тости, кӕсӕтӕ хӕрзӕвзонгӕй стаскӕстӕ дӕр, нудӕскӕстӕ, ма мӕ фыдыфсымӕр Донил хуындис ме нудӕсозыл дӕр нӕмон ӕз хӕстофтӕмӕ йокудтой, охӕмтӕджы бирӕ уыдис. Окудтой джы корӕн кӕсытӕ Вирозмӕ хӕсты дӕр, финский хӕст дӕр хайад истой, охӕмтӕ дӕр уыдис, кӕсыдӕр Цорскъормӕ дӕр службӕ кодтой, охӕмтӕ дӕр нӕм уыдис мӕ сӕ кодтой, офтӕ мох нӕ дих кӕнӕм, нӕдӕр гыццыл гуфтӕ, нӕдӕр мох иумиаг гуфтӕй мидӕг. Тынг бирӕ стӕм хӕдзар йеддӕмӕ иу дӕр тохы быдыр мосыдысты. Дыууӕ азы размӕ Стыр Уӕлахизы 70 азы сыххӕсты цытӕн цалцӕг ӕрцыдысты нӕ республикӕйы цыртытӕ. Советон дуджы Гуфтайы хъӕуы хӕсты фӕмардӕвджытӕн ӕвӕрд не рцыд цырт, ӕмӕ сын уал азы фӕстӕ сӕвӕрдтой. Джиоты Муратыл цыд ӕрмӕстдӕр дыууӕ азы, йӕ дыууын ӕртӕаздзыд фыдмӕ йын хӕстмӕ куы рсидтысты, уӕд. Мурат хъуыды кӕны, куыд лыгъд йӕ фыды фӕстӕ, цӕмӕй йын фӕстаг хатт ныхъхъӕбыс кӕна, фӕлӕ уӕдмӕ машинӕ анкъуыстис. Фыд нал рыздӕхт хӕстӕй, куыд нӕ бирӕ мзӕххонтӕ, афтӕ уый дӕр фӕмард Керчы. Керчи баззадыви нӕ. Ме мӕгуыры мӕнӕ цитнӕ фӕлӕ не ссардтон нӕ. Жауи ахастой сидӕр гӕххӕттӕм дӕр сидӕр. Мӕ Керчи агуырдтон, мӕ Керчи везӕфтон. Ардгерам далая мӕ Севастополмӕ еде море были 96 тысячи захтиал давам арди похоронен. Мадам цемох не звонем охтама. Я дам кач часто дам точно кузонин. Потом днезахин приблизительно ками. Фӕлӕ не ссардтон дӕр нӕ базыдтон кӕс часто. Nem, mikor südüsztő встречаться в Мафелевсимер. Аршедимер бирӕ урдин тавдизмов дазгатун зын Жуков аршеди айна. Уӕлахиз нӕ адӕмы къухты бафтыдис, фӕлӕ уӕлахиздзаутӕм разӕнхъӕлмӕ кастысты уӕззау дугтӕ. Фронтӕй чи рыздӕхт, уыдон хъуыд пырхгонд адӕмон хӕдзарад сӕндидзын кӕнын. Иууылдӕр фыдӕбон кодтой, хосы колхозон арӕзтад, тетты сет кодтой, ам мӕнӕ Гуфтайы дӕр стыр колхоз сарӕзтой, ферма, теттӕ, иууылдӕр колхоз хуындис Ворошиловы номыл, нӕ Гуфтайы колхоз Климент Ворошиловы номыл уыдис. Ма иууылдӕр ам фыдӕбон кодтой, стӕй фӕндагы арӕзтадтӕ иууылдӕр мӕнӕ Бегаройӕ хуыдтой уӕды рӕстӕджы. Ма иууылдӕр хӕм фыдӕбон кодтой, ис фӕндаг арӕзтад, уӕлӕ хъӕды куыст кодтой, цъуйы сӕ хуыдтой, хӕу иууылдӕр сӕрды сӕхи бынӕттон куыст дӕр, хӕдзарон куыст дӕр иууылдӕр ахӕм уавӕры мидӕг уыдысты ӕмӕ Хуыцауы фӕрцы сӕ къахыл слӕууыдысты ӕмӕ дӕр иууылдӕр мӕ уыдон фӕрцы сӕрӕг стӕм мӕн абон. Ӕмӕ абон чидӕриддӕр ис Ирыстоны хуысы тохы быдырӕй чи раздӕхти, сегасӕн дӕр сӕркъулӕй сын арфӕ кӕнӕм, арфӕгонд Ала исы быдыры тохы мордӕм чи сы дунейы дӕр мухмӕджы стӕмтӕм онӕмджы баззади кӕстӕбон Гуфтайы даже ничи фӕзион сты мӕгуыр. Адӕмон мысӕн акцийӕн, кӕцыйы рӕстӕджы цалцӕг ӕрцыдысты цыртытӕ ӕмӕ арӕзт ӕрцыдысты ногтӕ, уыд ахсджиаг идеологон ӕмӕ хъомыладон нысаниуӕг. Райгуырӕн бӕстӕ фашизмӕй чи хъахъхъӕдта, уыдон рухс ном хъуамӕ цӕра ӕнустӕм, нӕ кӕстӕртӕ зоной уыдон хъӕбатырдзинады тыххӕй. Битеты Ирина Коцты Аида, информацион рауагъд абон. Кӕны зӕххы куыст, архайы фосдарды хъуыддаг райтынг кӕныныл дӕр. Не мбӕстаг Икъуртайы хъӕуккаг Хъазиты Тенгиз рагӕй сбаста йӕ хъысмӕт хъӕууон хӕдзарадимӕ. Фермерӕн ацы фӕдыздӕхӕны ис ӕнтыстытӕ, фӕлӕ йын ис проблемӕтӕ дӕр. Йӕ архайд ын бынаты федта науӕдзхӕссӕг Уыдтаты Аленӕ. 2009 азы Икъуртайы хъӕуы цӕрӕг Хъазиты Тенгиз арендӕйы райста 46 гектары зӕххытӕ, ныссыгъдӕг сӕ кодта, бахаста сӕм хъацӕнтӕ ӕмӕ ӕрывнӕлдта хъӕууон хӕдзарадон культурӕтӕ тауынмӕ. Ӕрвылаз дӕр уый байтауы мӕнӕу, хъӕбӕрхор ӕмӕ нартхор. Фарон уый байтыдта 16 гектары хор ӕмӕ 10 гектары та мӕнӕу. Мӕнӕу ӕмӕ хъӕбӕрхор кӕд ын рӕстӕгыл нӕ уыд техникӕ, уӕддӕр ын цыдӕр амӕлттӕй бантыст сӕ бафснайын, фӕлӕ йӕ нартхор хъыгагӕн ӕнӕфснайдӕй баззадис миты бын. Ныридӕгӕн дӕр у ӕнӕфснайд, сӕрмагонд техникӕ йын кӕй нӕй, уый аххосагӕн. Нӕ республикӕйы нӕй иу нартхор ӕфснайӕн комбайн дӕр, афтӕмӕй та алы районы дӕр нартхоры куыст кӕнынц бирӕ фермертӕ, сӕхи сӕрмагонд хӕдзарадтӕн. Тенгизӕн ӕнӕфснайдӕй цы тыллӕг баззад, уый иуыл къаддӕр у 80 тонны бӕрц, кӕцыйӕн йӕ базарадон аргъ слӕууыдаид 1 200 000 сомы. Нырма дӕр Тенгизы ныфс ис, кӕд ын Ир-Агропромсервис техникӕйӕ баххуыс кӕнид ӕмӕ бафснаид йӕ тыллӕг. Агросервисы ис комбайн мӕнӕ кӕмӕ исын байнес, хӕумӕ. Исчелтӕ дам систем. Пехалди искутани азон, да время прошло, агап кодта рӕстӕг. Да все погода фӕззӕг уыди, къӕвдатӕ миттӕ байдтой, баззади. Хъазиты Тенгиз ма быдыркуыстӕй дарддӕр кӕны фосдарды куыст дӕр, уый зилы стай хуымӕ. Дӕстай ӕм ис стуртӕ. Уымӕй дарддӕр архайы йӕхи холлӕгтӕ ӕркӕныныл дӕр. Нартхор дӕр ма, хор дӕр ма, мӕнӕу дӕр мӕн хъуыди, мӕ хъуыды уыди, цӕмӕй мӕхицӕн уыдаид къармовая база. Фӕллоймӕ уыдаид, мӕнӕ хуытӕ, мӕнӕ дзӕбӕх парони фӕллойдзӕн, скӕндзӕн сӕ искӕцӕй 20-30 галомӕ, зӕн аудген начну, чтобы корма не покупать, мӕ ахӕм цыдӕртӕ мӕхи хӕйнаг ма уой. Бынатыл производить кӕнон. Галгӕчки цыдӕр куыд уа. Дзидза дӕр ацӕдзӕн, уыдзӕни алцыдӕр мӕ зӕн. Уымӕн спрос дӕр уыдзӕни, хӕнӕг дӕр уыдзӕни. Хъазиты Тенгиз дыууӕ азы фӕкуыста Ставраполы. Уым дӕр арендӕйы райста зӕххытӕ ӕмӕ-иу сӕ райста хъӕздыг тыллӕг. Зӕххы куыст афтӕ бауарзта ӕмӕ сфӕнд кодта йӕ райгуырӕн бӕстӕм ӕрыздӕхын ӕмӕ ам дӕр йӕ хъысмӕт хъӕуон хӕдзарадимӕ сбӕттын. Ныридӕгӕн уый йӕ зӕххы фадгуытӕм базылдис, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Ӕрмӕст ӕм хъӕуы техникӕйӕ фӕкӕсын. Арцеуы хъӕуон администрацийы сӕргълӕууӕг Хъазиты Мурат куыд зӕгъы, афтӕмӕй сӕ хъӕуты фермертӕн ӕрвылаз дӕр вӕййы проблемӕтӕ техникӕимӕ. Алы аз дӕр практически вӕййы техникӕйы проблемӕ. Фарон 16 годы нартхор нӕ рӕстӕгӕй исты тыххӕй почти нырдӕгыл фесӕфти. Гъе нын 16 гектар нартхор баззади нӕ истӕй, зымӕг афтӕ у, Ерын дӕр ма дзы ис гӕнӕн исты ӕм дзы бахауа, куы уаид комбайнад. Просто иуыл сӕ тахт техникӕйы аххосӕй. Ну, техникӕ тема кусӕг дӕр нӕм проблема уӕд ӕм нӕм уыйас нал и мӕ кусӕгӕй дӕр тыхсынц. Хъазиты Тенгизы хуызӕн куыстуарзаг адӕм бирӕ ис Арцеуы. Уыдонмӕ ис куысты хорз фӕлтӕрддзинад. Ацы хъӕубӕсты цӕрджытӕ кӕддӕриддӕр уыдысты раззагонты рӕнхъыты ӕмӕ сӕ быдыртӕй истой хъӕздыг тыллӕг. Ныр дӕр афтӕ уаид, хъӕууон хӕдзарады министрадӕй сӕм ӕмбӕлон хъусдард куы уаид, уӕд. Оттаты Алена Цӕбиты Валентина Харебаты Арнольд информацион рауагъд абон. Ацы ӕрмӕгмӕ уӕрӕхӕй кӕсут Цӕбиты Валентинӕйы авторон алӕвӕрд «Хъӕууон рӕстӕг-ы». Ӕмӕ уӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм ӕртыккӕгӕм майы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 15 ӕхсӕвы 14 градусы. Ивгӕ уыдзӕнис районы дӕр рауардзӕнис чысыл къӕвда. Уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дыууын ӕхсӕвы 10 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 10 ӕхсӕвы 15 градусы. Ленингоры районы асӕст боныгъӕд чысыл къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 15 ӕхсӕвы 14 градусы. Ивгӕ асӕст уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр чысыл къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 15 ӕхсӕвы 11 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Кӕронбӕттӕны уӕ зӕрдыл лӕууын кӕнӕм, нӕ алӕвӕрдтӕм кӕй ис бакӕсӕн сайт ГТРК Ирыл. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл мал нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.